Саха төрүт күрэс көрүҥнэриттэн ордук таһымнаахтара, кэскиллээхтэрэ Россияҕа, аан дойдуга ситиһиилэрдээҕинэн, киэҥ билиниини ылбытынан мас тардыһыыта буолар. Манчаары оонньууларыгар бэлэмнэнии чэрчитинэн Боотурдар көлүөнэлэрэ бырайыак көхтөөхтүк үлэлиир. Чурапчыга буолан ааспыт Саха Республикатын мас тардыһыыга федерациятын кэмпириэнсийэтигэр ити туһунан киэҥ, дириҥ ис хоһоонноох кэпсэтиилэр буоллулар. Федерация салайааччыта албан аатырбыт мадьыны Анатолий Баишев бигэргэммит былааҥҥа олоҕуран үгүс өрүттээх дьаһаллар, аан дойдутааҕы таһымнаах күрэхтэһиилэр ыытыллалларын, ситиһиилэр баалларын, Покровскайга өрөспүүбүлүкэ чемпионата мадьынылар ыһыахтара тэрээһиннээхтик буолан ааспыттарын, Тренердэр хамнастарын үрдэтиини туруорсуу бара турарын, Үс Хатыҥ сиригэр-уотугар мадьыны түһүлгэтин оҥорбуттарын, Дьокуускайга культура сынньалаҥ пааркатыгар мадьыны аллеятын оҥорон эрэллэрин уонна да атын тэрээһиннэри билиһиннэрдэ. Дакылаат сүнньүнэн ыйытыылар киирдилэр, саҥа быраабылаҕа ыйааһыннар уларыйыыларыгар чопчу этиилэрдээх кэпсэтиилэр буоллулар, отчуот үчүгэйинэн сыаналанна. Үрдээх сүҥкэн үчүгэй ситиһии буолбута былырыын. Онтон быйыл дьэ төһө үчүгэйдик олбуордуурбуттан эмиэ улахан тутулуктаах буолуоҕа. Онон мин холобура федерация үлэтин үчүгэйинэн сыаналыыбын. Үрдээх таһаарыылаахтык үлэлээтилэр. Онтон то есть оттон бэйэтэ элбэхтик күрэхтэспит киһи быһыытынан сырдат көрө-билэ сылдьар. Уонна оттон Бастакы солбуйааччыта Игорь Анатольевич үрдээх активнайдык кыттар, бэйэтин спонсорда быһыытынан сылдьыһар уонна улахан күрэхтэһиилэргэ барытыгар сылдьыһан онно өрөспүүбүлүкэни представляйдыр. Онон бэйэ-бэйэлэрин толорсон биэрэр үрдээх үчүгэй салалта Россия сборнайын дьаадьыбытым уонна бу чемпионат мира, ону бу Николай Ильевичтиин бараммыт Парамонова диэн сүрдээх үчүгэйгэ кытаммыт хаһан даҕаны били далбарга сылдьан диэххэ дуу. Үрдээх үчүгэй условия дьарыктанныбыт. Оннуттан дальнейшем ол Парамонова базатын наар база оҥостуохха эбит диэн саныыбын. Бу дэриэбинэ куораттан Москва куораттан тэйиччи Бэйэтэ стадионнаах, сайыҥҥы кэмҥэ холобура олох үчүгэй буолар, оннооҕор күһүҥҥү кэмҥэ киһи сылаас кэмнэргэ таһырдьа хааман сүүрүөн сөп, айылҕата бутугар, тыата. Итини кытта чөлдүү үлэлиэххэ наада эбит, бу мин спорду кытта ыга үлэлээн эрэбит, оннуттан бу ити быраабыллабыт уларыйыыбыт туохпут барыта биһиэхэ туох сөптөөх эбит. Бэйэбит били туохпутун көрдөөтүбүт Ити биир сайдыы көрүҥэ. Инник буолуохтаах да. Кырдьыкка бара турар. Оттон ити саҥа быраабыланы мин санаабар бастаан апробация ыытан бэрэбиэркэлээн көрөрбүт эбитэ буолла. Онно чемпионаты Николай куоракка ыыппахтара улуустары кэрийэн тыынтыаххайа. Хайа ол бу өрүс нөҥүө олорор улуустар буоллуннар, Томпо буоллун, Таатта буоллун, кириэһэллэр. Ити эмиэ пропаганда буолар былаайа. Онно маннык сүбэ мунньаҕы традиционно халаайа тэрийиэххэ, онно маны традиция оҥоруохха наада былаайа. Традиция оҥорон онно манна хайаан даҕаны министерствоттан киһи баар буолуон наада. Зам дуу, министр дуу хайаан даҕаны баар буолуон наада. Ол этэргин үлэ хаамыыта ким барыта истиэхтээхтэр, билиэхтээхтэр, үлэ айдыахтаахтар былаайа. Парк бар бу куоракка парка. Ону әле мадьыны оҕураанын. Ол онно күс көмө буолуо диэн мин ити ыҥырабын. Стелла оотураппытын баарабыт. Оны ити проектпыт бар. Ол онно бартын хайаан бараммыт ыһыаха тахыахпыт, онно иһи көмөлөһүөххүт диэн эрэнэбин. Үс хатыҥҥа инньэ туохтаахпыт, сирдээхпит. Ону кэлэн кэлэн мунньанын ити ыһыах кэмигэр инньэ туохтаахпыт, сирдээхпит, уоттаахпыт. Атын уулуссалаахтар дьоно барда. Уулуссатын уһуруйуохпут, онно кэлэн дьоммутун кытта сынньанан диэн курдук. Аны бары уонна ити инньэ эмиэ түһүлгэ туттуохтаахпыт киһилии олус. Балаҕан иһин оту үлэбит элбэх. Ону күс-көмө булуо диэммит ыҥырабыт. Мас тардыыта хас биирдии сахаҕа олус чугас көрүҥ. Онон өбүгэлэрбит оонньууларын биһиги сүүрбэ биирис үйэҕэ өрө тутан киирэммит, кинини олох чаҕылхай спорт көрүҥэ оҥорбуппут олус тоҕоостоох. Ол курдук билигин биһи мас тардыытын аҥардастыы республикаҕа эрэ буолбакка, бүтүн Россияҕа уонна аан дойдуга таһаардыбыт. Өбүгэлэрбит күүстээҕи быһаарар дьоһун оонньуулара мас тардыһыы бүгүн улахан успуорка тахсан аан дойдуга билиниллэр, инники күөҥҥэ сылдьар, киэн туттар төрүт көрүҥмүт. Мас тардыһыы сайдар анала сүҥкэн.